9 sierpnia wspominamy błogosławionego Jana Guarnię, Salerno, prezbitera. Jan Guarnia urodził się w Salermo w 1190 roku. Już jako kapłan, pod wpływem kazań błogosławionego Reginalda z Orleanu, w 1219 roku wstąpił w Bolonii do Dominikanów. Otrzymał habit z rąk samego świętego Dominika, który wysłał go do Florencji. Tam Jan w roku 1221 założył słynny klasztor Santa Maria Novella. Energicznie bronił wiary przeciw herezji Patarynów. Do grupy tej należeli przedstawiciele rozmaitych warstw społecznych, mieszkający m.in. we Florencji, Brescii i Kremonie. Donosili oni przede wszystkim na kapłanów żyjących w konkubinacie i handlujących stanowiskami kościelnymi. Prowadzili żarliwe kaznodziejstwo, wytyczali procesy skorumpowanemu klerowi i odmawiali przystępowania do sakramentów sprawowanych przez niegodnych duchownych. Z czasem zaczęli kwestionować wszystkie sakramenty. Jan zreformował także według papieskiego rozporządzenia mnichów benedyktyńskich w klasztorze świętego Antyma. Założył klasztor dominikanek w okolicy Florencji. Kuszony przez bezwstydną niewiastę, która sprowadziła go do swojego domu pod pretekstem spowiedzi, odszedł i nikomu o tym nie mówił. Jednakże szatan przez usta opętanego wyjawił to jego zwycięstwo, twierdząc, że tylko temu będzie posłuszny, kto będąc w ogniu nie zgorzał. Jan miał dar przenikania serc i uzdrawiania. Towarzyszył ostatnim chwilom świętego Dominika i miał szczęście być przy translacji jego relikwii. Około 1230 roku ufundował pierwszy klasztor dominikański w Toskanii. Zmarł we Florencji w roku 1242, uprzednio przepowiadając godzinę swojej śmierci. Jego doczesne szczątki odbierają cześć w kościele Santa Maria Novella we Florencji. Papież Pius VI zatwierdził jego kult 2 kwietnia 1783 roku. Módlmy się. Boże, światło i pasterzu wiernych, Ty postawiłeś świętego Jana na czele Twojego ludu, aby go karmił słowem i kształtował własnym przykładem. Spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem zachowali wiarę, której nauczał, i szli drogą, którą wskazywał. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.